现在是晚上的9点不到，我在收拾东西，因为明天一大早的我们就要出去。这个是房东，他把那一盒巧克力全部都装给我了，他让我跟他们在飞机上的时候可以吃。他人真的太好了，我准备明天的时候带着放到我的这个随行的包里。然后的话，我准备带这个健胃消食片。还有耳机，这边的话就是放相机啊之类的，这边就是充电宝，还有相机的电池在这边充电，明天早上的时候带走。学校发的包终于派上用场了，我这个吊牌还没有拆，这里面的话就是放了一些衣服和首饰，然后还带了2个蒸汽眼罩。现在是早上的4点50，然后我已经收拾的差不多了，等他们过来，然后我们集合一起去机场。今天已经大致的化好妆了，头发是我昨天晚上的时候卷的，因为我怕今天早上事情太多来不及，而且昨天晚上卷，如果出现任何意外情况还有办法弥补。然后现在好像还有半个多小时，我们约的是5点半，然后现在是4点50，我准备到楼下去，但我已经收拾的差不多了，就准备穿一件这个外套，然后带了2个包，这个可以出门的时候带，然后这个大的包就放到酒店里面。啥人都没有，就离谱。我觉得我们要到那儿发现要等2个小时，我们就是大冤种。没事啊，您头天催我们催的要死，然后自己起不来是吧？药丸同学点的隔夜燕麦，上流，还不错哈。看一下新发的攻略，哇，这看上去好好吃啊。秘鲁菜是我们今天的要吃的吗？可以去。我们今天要到迈阿密，然后现在在机场看接下来的攻略。让我们今天5点半就出发的人现在还没有到。早上打电话给他居然都没有接，当时我们都慌了。4点半我们就起了。给大家看一下人满为患的机场，根本没人。这怎么跟你那包装不太一样？啊，这怎么我可是买？为什么？哎呀，不好意思，是不是你是不是点了什么 to go 之类的？没有啊。快点尝一下。好，什么区别？有这里，你这好像奶油哦。这是酸奶，是怎么样？好吃。好吃吗？带电脑啥的吗？他带，我带了。我带个 pad， 他万一要前办公一下。这个诚意看着一点。小梁，哎呦，你慢点。耶！我这边蒸牛泳，最好川渝地区那个。哇，能看到啊，就能看到这儿。
这边还有一个小阳台，但是有点晒。这边是厕所，好多镜子。Hello。我们现在去吃饭吗？炸香蕉，这个好吃。我觉得好吃。香蕉。另外三。Welcome to Miami. Coming in off a late night, but I got no one to live by. Yeah, what I would do just to kill the light. Telling me I got to go, but living without you don't feel right. From the 75 playing the daylight to the cigarettes into the midnights. Yeah, maybe it won't hurt to call. Oh, yeah, you got a million words so dumb, so dumb. How do we manage to mess this up? I'm wide awake, missing your face, missing your taste, wishing you were lost with me. Now I'm driving your way in the middle of the rain, wishing you were close to me. 'I've always been, oh yeah, yeah. I see you change your number, that's why you don't get my calls. I gave you all of me, now you don't wanna be involved, oh yeah, yeah. I really gotta face it, oh yeah, yeah. I just wanna be the one to you already. 神级运镜又来了。 Why'd you have to hit and run me? Now I'm all alone crying ugly. 好看就看不到你。 没事，刚才需要特别的艺术。啊！这下睫毛脱的感觉我要黑化了。Welcome to Miami.我们现在准备去看日出，现在是早上的6点钟。
这个刷头确实还挺细的。嗯，是。看起来都挺好吃。你们都看起来好好吃啊！Good morning. 너 있을 땐 내게 신기한 변화가 있는데 자꾸 미소 짓게 돼 아무 일도 없는데 자꾸 마법에 걸려 밤을 새도 안 졸려 다른 생각 지워져 심장 소리는 커져 사랑이 참 쉬워져 그래서 빠지고 빠져 점점 너에게 That's what you do. 没喝就醉了。他是没喝就困了。Welcome to Miami.去 Key West 了，行程的倒数第二天，现在是6点钟。这2天真的是4点起、5点半起、6点起。走吗？走。外面天刚刚亮。马卡巴卡伊卡马卡伊卡马卡布，画风突然就不一样了。每一包有390大卡，没有关系，吃。哎，你多来点，多来点，多哎呀，您多吃，您多吃，您多吃。小熊，聚焦，聚焦，聚焦。啊，哦，聚到了。
茶。我们在这儿，我们要去这儿。我都不好意思吃 No stress。哎，还没吃啊！陪你熬夜聊天到爆肝也没关系，陪你逛街逛成片民族也没关系，超感谢你让我重生整个 ORZ， 让我重新认识 LOVE。大的曲奇啊！ guys going to ask for your signature, if that's okay. The food will be. 和我手对比一下，超级大一个。你的这个跟我不一样是吗？不一样。这也太香了。我们3个这个都点的一样的是吧？它的不一样。不一样。你是啥？你们面的口味。哇，这非常的。那个。 这酱好吃吗？好吃。这什么酱？炼乳。嗯。这面包烤的好香啊！我流点肚子，待会儿吃冰淇淋。那个冰淇淋跟对我来说，冰淇淋跟这些东西是两个味。两个味。哦，懂了。连中午吃啥？明天早上吃啥？回纽约晚上吃啥？对，明天干啥呢？最有文化的时候，尤其是高3的时候，还有小高考的时候。哇 ，Thank you。You're welcome. Enjoy. 啊，这拍起来好好看啊！我真的。尝一下。你这咋都不化呀？再咬一口。Thank you。着目光吟唱成一首歌，而你像流进诗里的草草水声，敲进我心门，拥抱了所有的恨，滋养了干涸，相信我能是你的，仿佛还看见昨日那张悲伤的脸庞，快乐有时候竟然辣得像一记耳光，是你提醒我别怕去幻想，像我内心躲避惯的渴望，仿佛能看见明日两串脚印的走廊，忧伤有时候竟被你调味得像颗糖，是你抓紧我
我往前去张望，望我内心夹岸群花盛放，我被写在你的眼睛里张扬。走过的路是一阵魔术，把所有的好的坏的变成我的心里的苦，就算不记得都化作这目光吟唱成一首歌。I'll be everything's alright. I'll be the one to take you in. Watching you sleeping in the light, dressing up for tomorrow. You'll be grooving when the sun goes down. You feel alright when the sun sinks down. Over the water, everything is out when the sun goes down. All day I'm just playing a telegram sunset, sleeping on the phone when the sun goes down. And back home when the sun goes down. You'll be grooving when the sun goes down. I'm feeling alright when the sun sinks down. Over the water, everything is out when the sun goes down. I thought that you remember, but it seems that you forgot. It's hard for me to blame you when you were already lost. Oh yeah, I'm tired of always waiting. Oh yeah, yeah. I see you change your number, that's why you don't get my calls. I gave you all of me, now you don't wanna be involved. Oh yeah, yeah. I really gotta face it. Oh yeah, yeah. I just wanna be the one, but to you are already done. Tell me why'd you have to hit and run me? Now I'm all alone crying ugly. You broke my heart just for fun, took my love and just left me numb. Now it's 8 in the morning, 8 in the morning, all because of you. Another story that's sad and true. I can feel it